Mosi lekhabu masa Genesis kiti Semtilbu bung 45. Joseph asopite koma ama le ama akiphondoh. Chang 1. Joseph chu akoma dingho angsunga ama le ama akitimlal hel phatnin ahung pengjah jengin, mihem jouse kahenga konin potdohsah jenguvin ati. Hijeh chun Joseph asopite henga ama le ama akiphondoh chun mihem khatcha jong akoma ding nalaiya aumpoi. Chang 2. Ama o thongin akapmin ahile, Egypt mite ahin, Pharaoh insung mite ahiuvin ajasoh keiuve. Chang 3. Joseph chun asopite jah a, keima Joseph kahibouve, kapa chu hing nalaiya hinam atile, asopiten la amapa adonbut jeh ahetapouve. Ijeh inem itile ama angsung laitah a chu mo tijat thigam ahitauve. Chang 4. Joseph chun asopite jah a, lungset tah in neihin nailut uvin, ati phatnin amahon jong anailut uvin ahile aman, keima nasopipau Joseph, Egypt gama najoh mangpau chu kahije. Chang 5. Tun hikoma neina joh mang jeh u hin lunggenthei nan jong neidauvin lang, chule mitha hoimo nan jong neidauvin. Ijeh inem itile kihinso theina dinga Pathen in nangho masanga eina sol masah ahibouve. Chang 6. Ajeh chu kum 2 sung hin gamsunga kel alhatan, lou bolna theilou ding le chang at theilouna ding kum 5 ma aum nalaijin ahi. Chang 7. Leiset chunga hi nangho dinga phabep hinso theina ding le akihinso chengse chu hing jinga aum theina dinguva Pathen in nangho masanga eina sol masah ahibouve. Chang 8. Hijeh chun hikoma eina sola chu nangho nahipouvin Pathen joh ahi. Ama chun Pharaoh din apan eisemin, a insung pumpia apun eisemin, chule Egypt gam pumpi vaipun eisemtai. Chang 9. Kapa henga chetou loijun lang ajah a, nachapa Joseph chun hitin aseije, Pathen in Egypt gam pumpi chunga vaipun eisemtai. Kahenga hung loi jengin, kinomsot hih helin. Chang 10. Nangma Goshen gama nachena, nang hinlang, nachapate, natute hijongleu, nakelngoi honho hihenlang, naganchate hijongle aboncha kakoma naum dingu ahi. 11. Hikoma chun keiman neh le chah nana to nange, ijeh inem itile kelhahna ding hi kum 5 jen aum nalaije. Achuti louva ahile na insung mi chule nanei jouse navaimah thah pai dingu ahi ati, gatiuvin. 12. Chule ven, nangho mitmu changtah le kanao Benjamin mitmu changtah a keiman hiche thu kasei hi namutauve. 13. Chujongle Egypt gamsunga kaloupina le nathilmu aboncha hi kapa naseipeh teitei dingu ahi. Hijeh chun kinomsot louvin kapa chu hikoma gapuisuh loi chel jenguvin ati. 14. Hichun anaopa Benjamin chu angong koijin akaptai. Chule Benjamin in jong chun Joseph angong koijin akathuh jenge. 15. Chuin aman asopite abonchan abengchop soh keijin achunguva akap soh keije. Hiche jou chun asopiten akihoulimpiuvin ahi. 16. Joseph sopite ahung uve ti thuthang chu Pharaoh insunga akijadoh tan ahile, Pharaoh le asohten pha asa cheh uve. 17. Joseph jah a Pharaoh chun, nasopite jah a seijin lang hiche hi boluvin, naganchau thil pohsah uvin lang Canaan gama cheuvin. 18. Napau le na insung mi gapuijuvin lang kei henga hunguvin, keiman Egypt gama gampha laitah napeuving ting nanghon agamga naneh dingu ahi tin. 19. Amaho chu thupeh hiche jong hi pen lang hitin boluvin, nachasen chengseu le najiteu pohna dingin kangtalai ho jong kitoluvin lang, chule napau jong hinpuiuvin lang hunguvin. 20. Nathilkeu chengseu jong it hih uvin, ajeh chu Egypt gam pumpia aphalai tah chu nangho a hija ahitai, tin ati. 21. Israel chapaten hitichun abol uvin, Joseph in jong amaho chu Pharaoh thupeh dungjuijin kangtalai tampi apen, akhul lam uva dingin neh le chah ding jong agonpeh e. 22 Abonchauvin amichang cheh chun golvah von apen, Benjamin vang chu dangka sekel 300 le golvah von nga jen ape. 23 Apa dinga thil athot chu sangan 10 pohkhopset, Egypt gam sung thilpha jeng ahin, sangan 10 pohkhopset chang ahin, changlhah toh ahin, apan kholgama aneh ding neh le chah toh ahi. 24 Hitichun aman asopite asoldoh in akipatdoh uchun aman ajah uva, Lampi dunga kinapa hih heluvin, ati. 25 Hitichun Egypt gama konin achetouvun, Canaan gama apau Jacob henga ahung tauve. 26 Amahon ama chu aseipeh uvin hitin atiuve, Joseph pi chu ana hing nalaijin, chule Egypt gam pumpia vaipoa khu ama hija ahije, atiuvin. Ahinah vang chun Jacob in la amaho atahsan lou jeh in alungthim akiloh dehpoi. 27 Hijongle amahon amapa chu Joseph in amaho jah a asei jouse chu aseipeh uvin ahi. Chujongle ama tolna dinga Joseph in kangtalai asol ho chu Jacob in amudoh phatnin apau Jacob chu alungthim ahung haljah jeng tan. 28 Hijeh chun Israel in jong, Kachapa Joseph ahin nalai cha chu aval umlou hel ahitai. Che jengin katin, kathi masanga ama kamu ding ahi, ati. Pathen in athu ngailha jouse dingin phatthei boh peh tauhen.